Tuar mi duŋ tin mi cɛk cɛk mi cuɔm kä lem bi kɔn liŋ. Kä tuar mɛ mi bi benɛ kiɛ dit bi ben di kɛ män. Kɛ män kɔn la nyiee nyɛl nyier wec liee. Tëë kɔn tëë dakɛ Nathɛr kä jakɛ köpä kä ja bi pɛɛn a kan ma yɔthin. Kä bi bor pɛɛn a kan ma yɔthin. Kä bi dɔŋ pɛɛn a kan ma yɔthin kä bi wulaŋ rɔ bar. A kɛn nyier ti bi tuar ti kiɛ ti bi kɛti. Dit mɛ dit mi tɔt. Kä jɛn ram mi daan in tuar kiɛ ram mi daan in bi dit ti cak ram kɛl. Kä nyi ti tëë kɔn i̱ tek i̱ tɛŋ kɛ i̱ tini kɛnɛ nany tini. Nyɛ go̱ny muɔ̱ɔ̱n kuɔr kumɛ kiɛ nyɛ go̱ny kum. Kɛn nyi ti kɛ ti kɔn te kɛɛl kɛ jɛ. Go̱o̱r jɛ ba lath ko̱n nɛnɛ kɛ gua̱a̱th mi ci tuar ti ŋuan cikɛ wä lɔŋ. Ti cuɔp kɛ 19 kɛn diaal kɛ wuni ɛn tɛmɛ bɛ la different kɛ ɣöö banɛ ŋɔak banɛ kɛ share nɛmɛ kɛl mi la mänɛ complain kɛ jɛ gua̱nh diaal ko̱n nɛnɛ kɛn. I̱ kuaak i̱ nyiec kɛ na car ɣöö ca kɛ läth nhiam ciɛr kɛ ta̱a̱ nan tekɛ wuni. Tha̱a̱ŋ gua̱nh tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Tha̱a̱ŋ gua̱nh ciɛ dueran. Dueran mëë cak na. Kui̱c mɔ te di bi jɛnda nɛmɛ bi ben la nyɛ go̱ny muɔ̱ɔ̱n. Kä tëëkɛ tha̱a̱ŋ män ti tɔt ti ŋa̱c tha̱a̱ŋkiɛn kä ŋäc yɛn tha̱a̱ŋkiɛn. Ti la̱tkɛ nɛmɛ tekɛ thi̱n mëëdan. Kɔn a män da̱ŋ diɔ̱k wi̱c mɛ kä USA kiɛ kɛ ŋuan duundɛ ɣöö bä lat ni män diɔ̱k tha̱a̱ŋ män kuecä ka gɔaa. Duundɛ yɛn män tɔ̱ dɔ̱ŋ kä niɛn ciötkun ciën kɛ bi liŋ tɔ̱ cɛ nunɛ nɛ. I̱ tëëkɛ ŋa̱t istimar kiɛ discrimination mi te rɛydiɛn. Lut ni ɣän kuecä kuecä yɛ. Nɛy tëë kɔn tëë ŋa̱c tëë participate rɛy nɛɛni ti̱ti̱ ciɛ dit bia liŋɛ. Ram kɛl rɛydiɛn ɛ Nyacuɔl Yiendɛŋ. Nyacuɔl Yiendɛŋ ram kɛl mi te thi̱n mëëdan. Rɛwdɛ ɛ mandan ni man Nyimal. Ala Nyi Ga̱a̱c Kuɔn. Ram in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ Nyanyak Cuɔl. Nyanyak Cuɔl Guandɔ. Nyier ti kiɛ män ti karɛ kaŋ kɔn kɛl dee wec ki USA wan mɛ. La ɣöö kɛn ti kɔn ti dit ti la dit ti a kɛt kɛ kɛn. Kä kɛn ti kɔn ti kum ti kɛ min kɔn la lat wi̱i̱ ti kɔn ti ci pɛn. Ti la kɛn ka lät mi lun ɣöö te di. Tha̱a̱ŋ gua̱th ni yɔ ci duɔ̱ɔ̱r ben ba nyi̱t ba kɛ riɔk yɔ mi lat kɛ duɔ̱ɔ̱r ba go̱o̱r dee kɛ lät. Cärɛ kɛ ŋa̱t mëë pay kɔn lat mëë pay naan thuk thi̱n kɛ näk. Lät kɛn mäni mi yɛn ɛ ŋot kɛ lät kɛ nyi̱t kä canɛ lɔ̱ŋ kɔn wuni. Rik kɛ kɔn ŋot wä mi bä kɛ tin kulɛ thiec ŋot lät kɛn kɛ la kɛ rac cɔl. Bi kɛn tetiɛn bi kɛn mat lät kɛn ŋa mäni män tin dap rɛy unity kä ŋa̱t kä unity. Tɔ̱tɔ̱ ci kɔn kɛ luɔ̱ŋ ko lat ci Kuoth ɛ ka̱mɛ ci kɔn dee pa̱a̱r kɛ jɛ. La kɔn lät ni dho̱o̱kiɛn dhen cio̱kiɛn diaal ŋuan kä nyinkiɛn. Tɛt di̱t ɛmɛ bia liŋ kä kɛ nhiam bi kɛn tuɔk. Kä yɔl ko mi na la mi la bɛc kä kɔn gat kɔn ti. Wä yɛn wä liŋ yɔ tɔ puany ni SPLA thi̱n bi tha̱a̱ŋkun bikɛ cuɛt la cuarɛ cuɛt ko ci SPLA tɛmɛ SPLA yan. I̱ tɛr ko̱r i̱ ŋut kɛɛl i̱ cɔal i̱ te na kɛɛl. Lot wä la ma bä kɛ time ni tämɛ kɛ thiee dee dɛn ban ruɔn mɛ ban ni jac kɛ päth kɛ ba ruɔn i̱ dan i̱ ci tuɔɔk ba jac kɛ nyin kɛ. Ɛ te bi kɛn ɛ tok kɛ ŋa̱t mi la wanɛ nɛ SPLA wä yee ba wä nɛnɛ ruc in thuɔk kɛ thok nuɔrä. Ruc in thuɔk pɛn kɛ cam jiɛc, pɛn kɛ riaŋ riaŋ, pɛn kɛ ruc dääkä. Mat ɛ buɔ̱m. SPLA bi tim amäni South Sudan bi tim. SPLA wä yee jɛn dan bi kɛn ɛ tok bikɛ cuɔk wä rɛy di̱nkiɛn. Nɛmɛ encourage kä nyiti diaal ciɛ yɛn nyiti tëëk nyiti da̱ŋ ŋuan kiɛ dhiec kiɛ bäkɛl ti canɛ nɛn cieŋ i̱ dan ti duɔl kä ruac kɛ kɛ kui̱ kɔn nɛnɛ. Ɛŋu mi ca nɛy lar kɛ, ɛŋu mi ca nɛy mɔc kɛ kɛ gua̱a̱th mi cäŋ lat kɛ ŋɔk kɔn nyɛ nuäärä. Kä te nɛy kɛ degree ni ciɛ kɛ yɛ. Kä kɔn bä luäŋ nɛy lat bä lät nɛy kɛ yɛ kɛɛl. Yɔ mi ci kuän ben gua̱n tak jɛ thi̱n ba nɛy dak. Kua nɛy lɛ wä dhiet kɛ nyier ti kɔ̱kiɛn kua lɛ wä la̱th ni kɛ lät. Ca nɛy leny. Kɔn puɔ̱c nɛy. Kɛ kui̱c mɔ te nyi ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö nɛnɛ duŋ mi kuëë la ɣän la kuäärä. Dee nyi ti kɛ moc kɛ gua̱a̱th kiɛ mëë ji̱n la kuäärä dee kɛ moc kɛ gua̱a̱th. Nɛmɛ a feeling ci wä bakɛ moc kɛ gua̱a̱th kä kɛn ti̱t ci wä ti kä ti̱t ci kɛ dak. Duŋni ɣöö ram in daan in nɛy ti kɔn bi lɛ wä ben kɛ nhiam kɛ kuäär bi ben kiɛ kɛ state ni ti ba la̱t i̱ kiɛ kä district ni kɔn yɔm ti mac wut ɔ. Kɛnɛ Nasir kɛ Pangak kɛ wä ni nhiam. Kua män kɔn kua moc kɛ gua̱a̱th kɛ ciek tetdɛ. Ɛ tetdɛ pɔl pɔl kä tet malä. Kä ciek ciɛ corrupt. Mi cäŋ lät kɔn ciek ta̱a̱ kä Nasir mɔ la commissioner run. Kiɛ kä mac wut dee kɔn development mi kui̱c kɔn ɛ ci dee tuɔɔk kɛ jɛ ruɔ̱n mɔ. Derɛ ben. Mi nhiamdiɛn ba kä nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö nɛnɛ ci män cikɛ tekɛ gua̱a̱th cikɛ ben nhial. Ba county nɔmɔ kiɛ district nɔmɔ kiɛ state nɔmɔ ba luäk special luäk. Ɛ män ti kɔn ɛ te rol in dɔ̱diɛn. Kiɛ liŋ li̱ni. Ɛn dɔ̱ŋ jɛn yio̱w ti kɔn la ka̱n kɛ tax la ji̱ kɛ gua̱th ti muɔ̱ny muɔ̱ny ciɛ kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ kɛ cak kɛ ŋuɔ̱ni. Bikɛ ŋot bikɛ te tet ciek mɔ derɛ kɛ lät duɔ̱ɔ̱r, dee kɛ lät duɔ̱ɔ̱r, dee kɛ lät duel gɔl, dee kɛ lät duel wal. Mi bi nyi dee dap thi̱n gaatkiɛn. Kä kɔn cɛ gɔaa i̱ yɔ bi jiäk ni kɛ bikɛ wä yɔr kuɛn bikɛ wä kuɛn kɛ kɛ. Kiɛ bikɛ wä math kɔaŋ kɛ thuɔ̱k cɛ gem. Nɔmɔ go̱r kɔn ɛ kɔn wuri dee kɔn ciaŋ mɔ dee kɔn ɛ take care. Ɣöö nyi di kɛ moc kɛ gua̱a̱th kɔn mi cɔl jɛn ruac kɛ ni wec ji̱n, ɛ ji̱n kadam mi ji̱n kuäär, ɛ ji̱n kadam nath cɛ lun ɣöö ji̱n ɛ ji̱n kuäär mi bi nyin nath cam. Kɔn ciek puɔ̱nydɛ already ɛ kuäär ni cäŋ. Ɛ jɛn tɔk kuän ɔ, ɛ jɛn dääk mi̱th ɔ, ɛ jɛn lät everything ɔ. Manɛ kulɛ ignore ni kä kumɛ, kä kumɛ diɛn bi go̱o̱r kɛnɛ kɛ kɛn. Kual jiäk ni kɔn waŋ ko̱r kɛ te kɔn kɛ räl buɔ̱m buɔ̱m manɛ kulɛ wä riŋ. Gua̱a̱ kulɛ wä lɔ dɔ̱ rac thi̱n. Ci män dee kulɛ cop thi̱n. Then thal kɔn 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 kua kɔn support, kua kɔn jiök lat mi daan der. Mi ciek kac thi̱n lɔ dee bi wuni diaal bikɛ li̱w rɛydɛ. Ɣän ni nɔmɔ. Jɛ lath diit mɛ kɛ jɛ ko diit mɛ cie yɛn wuni bia liŋ. Nɛy tëë kɔn tëë jakɛ SPLA kä ja bi buɔ̱m. Ɛ bi rɛk pɛn kɛ kɛ rɛk kɛ tɔ̱ mëë pɛn kɛ te nɛy thi̱n kɔn nɛy tëë kɔn nɛy ku mal ɛ tuɔɔk Addis Ababa. Ci kɛn ɛ wä promote. Yuat kɛ mi la cuali labrey ni kä Itäŋ ba kap kɛ cuali. Kɛ wuɔthkiɛn ba naŋ ni kä Nasir bi dholi tëë kɔn ti te rɛy kɔak mi wä bä raar bikɛ ben mith. Nɔmɔ ɣän ëë mi dee kɔn ɛ tëë duundɛ wä nyin kɔn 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 gaat nɛɛn ti ca̱r tha̱a̱ŋ gua̱th min ku Kuoth kɔn ram jɔk kɛ jɛ. Mi ca duɔ̱ɔ̱r la̱t kiɛ ca raan lät kä duɔ̱ɔ̱r kiɛ ci raan lät kä duɔ̱ɔ̱r kɛ buɔ̱mdu kɛɛliw, kɛ ti̱i̱du kɛɛliw, kɛ nhökdu kɛɛliw. I̱ yɔɔ bɛ ben ruëëc bɛ ben duany ni wi̱cdu puɔ̱nydɛ. I̱ jɛn ɛ te mi bɛ ben ŋa̱c kui̱c mëëdan ëë ci tuɔɔk gua̱a̱th ëëdan ëë la̱t kɛ nɔmɔ thi̱n bɛ kulɛ ben nhial kɛ jɛ cä ja tiimɛ. Bä nya go̱o̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ group dɛ kiɛ kɛ rɛmdɛ bäkɛ la̱th tetdɛ bia kɛ liŋ. Kä gɛn gɔw kɛ lɔŋ kɛ ɣöö kɔn muɔ̱cnɛ man ni kɔn kɛ buɔ̱m ciɛ maari. Jaknɛ kɛ jaak wä nhiam. Lanɛ rucdiɛn lanɛ ɣɔn. Ciɛ kɛ Nuer community mɔ te kɔn cäŋ dee kuany dee män dee kɛ moc kɛ gua̱a̱th. Dee kɛ rɛw kɔm ni ti cuɔp kɛ rɛw. Finance dee kɛn käp dee kɛn chairman käp. Ɣɔn nɛ män. I̱ yom wä rɔ thɔl ci complain bi li nyɔk again. Kä wä kɛn wä luɔ̱ŋ kä bi kɔn cua dääk ni jɛ. A wal ba duundu run bɛ lɛ duundiɛn. Ti̱ti̱ kɛ nyieny nyier wec liee kɛn ti̱ti̱ bi kɛti. Ɛn ɛ ba tɔrɔ pal piny ci ruacdɛ mi lat ɛ thuɔ̱k. Tha̱a̱ŋ gua̱th ɛ kuey jɔwdɛ kä tha̱a̱ŋ gua̱th ɛ jɔwdɛ wä di̱t yɔɔl. Ci kui̱ nhiam thuɔ̱k. Jɛn ɛ kaset ciɛk ciɛk. Duundɛ ɣöö kä documentary, ɛ document jɛn puɔ̱nyni. Min nhiam dɔ̱diɛn rɛwdɛ ni ɣöö kän ŋa̱t i̱ dee cɛ jäny. Kaset cɛ dɔ̱ŋ. Then tëëkɛ ti ŋuan ti ci rɔ cuɔth kɛ very low in voice. So kɛ ti tɔt banɛ liŋ ni gɔw kɛ kɔn. So, nyuuth ni story. Ko mi ca kɔn lat mëëdan. Mi cäŋ cɛ lɛ lät gɔaa. Ɛ walɛ. Dee ra riet du piir. Ko jɛn yaŋ cɛ put. Ca, I mean, cɛ ŋɔn dep. Wä put yaŋ. Ko do kum ca go̱r ɔ kɔn. Wä däk gat kɔn. Jɛ ni mɔ lɔ do cɛ la doriɛn. Cikɛ lat diɛn lat. Kamane wen. Liɛŋ ni mia wanɛ mɛ. Mëëdan wa story mi tɔt, wa tëë kɛ ŋa̱t wa mëëdan mäni ca kam kuäär. Mëë ca kam ci ciek kɛ ŋut mi di̱i̱t cɛ kan ɣöö walɛ ɣɔk cikɛ bi cakɛ bi lony. And then cɔk cikɛ bi loc. I̱ wa i̱ jɛn i̱ dan ɛ pen ɣöö dee män dee wä nhiam kɛ leadership. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö mi la kɛ na ŋook ciɛ mi thiee kɛ gɔɔy. Kɛ guec dee thi̱n ɛn ciɛ thuɔ̱k ni mɔ ɛ jɛn ca kulɛ loc ɛ wanɛ mɛ. Ɛn ɣöö nɛnɛ mëë ci män tëë kɔn ci kɔn män tëë kɔn. Tëë pen kɛ ɣöö ba ɣɔk ba kɛ lony kɛ kɔn män thia̱k ti män tëë wen tëë kɔn. Kɛ kɛn tekɛ duer ciɛ duunda lo doon tämɛ ci nɛy li ŋot la män tëë wen. Which is true, män ci la män ɛ wen tɛ cikɛ ŋot. A lo̱k kɛ män duundiɛn thath lɔr ba. Kɛ män ti gɔr kä dapkɛ. Kä la̱t kɛ lät kɔn lät kɔn kɛ kɔn wuni ciɛ ro̱l canɛ wä lɛ ben thi̱n. Lot do̱ ciek leny wut kɛ la̱t kɛ ŋuak diaal ti lät ti ŋuan. Kɛ kui̱c mɔ lot do̱ den ɛ waŋdan den ɛ lɛp. Kɔn gua̱n ni gan kɔn cɔw mään kɔn däman ni mään ɛ ɣöö mään ɛ kɛ mɔc kɛ gua̱a̱th duundɛ ɣöö yɛn mään cuarɛ mëëdan bi kulɛ loc. Cuarɛ wä nyɔk ɛ gaŋ, cuarɛ wä nyɔk ɛ gaŋ loc again. Ɣöö canɛ ku pa̱a̱r mëë ken yɛn jek cia cop right now. Go̱o̱rä ba yɛ lath däär ɛ jɛn ɛ nyɛ go̱o̱c muɔ̱ɔ̱n. A loc ni thi̱n. Kɛ ɣöö ciɛ kɛn män tëë kɔn tëë ciɛ kɛn män tëë pay tɛth. Cikɛ män tëë wan. Män ni män pay tɛth. Ŋɔ̱a̱n ca luɔp. Nɛmɛ yɛ ja kɔn dɔɔk. Män dee wen. Ca kɛ cuɔm yɛ jɛn kumɛ nɛmɛ. Kɛ ɣöö ci yɛn wä kɔn ja wä dɔɔr mëëdan. Kä ca kumɛ nɛmɛ kua̱r cuɔm kɛ ɣöö ba yɛ kam leadership. Thank you. Cɛ bä duarɛ gua̱a̱ lɔŋ. Duarɛ la gup. Kan yɛrɛ. Ca ku kui̱ ni kɔ thi̱n cɛ ni wä ni thi̱n. Ni kɔ yo cɛ ni gaat mi thiee. Ɛlɛ gua̱a̱dä ka dee nyuɔn ba̱ny dee ji̱n di̱i̱t bä raar wi̱i̱ pa̱a̱m mi gui̱c. Dee na gui̱c ina ti ni bi ti kul wal. Ca bi ko̱o̱k ni wä yio̱w ti ni kan mi thiee. Wec daa ka dee nyuɔn ba̱ny. Jɛ ti lɛp bɛ ni nööŋ kɛ ni kɛ cak. Duɔ̱ɔ̱p ni mëëdan thi̱n. Piny wee lik. Thank you. To an end. Cɛ ben thukä dee ci mindan lat nyi cɛ gɔaa. Tha̱a̱ŋ gua̱n jɛn cɛ rɔɔdɛ ŋuɔk kä la wee piny cuarɛ kulɛ diɛɛr kɛ jɛ duun tin tɔt tin kɛl i̱ ci liŋ cɛ gɔaa. Nɛmɛ ɛ kɛl mi gɔaa ni jɛn kä banɛ jɛ liŋ kɛ kui̱c mɔ. Min gɔaa jɛ ŋu ɛ ɣöö jɛn ca lar kä thok liŋ li̱ni. Ca jɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ ciöt mi gɔaa leny ram mi riɛŋ riɛŋ. Kä riaŋ mɔ beni bek mi la cɔal i̱ corrupt. Ku tha̱a̱ŋ gua̱n mi bi riaŋ ɛlɔ̱ŋ. Tëëkɛ nyin nɛn ti can i̱ mac. Ji̱n bi wul ben la ji̱ ram mi riɛŋ riɛŋ. Cɛ la bi riaŋ lɔr baaŋ. Mi ɛ riaŋ baaŋ mi cɔal i̱ riaŋ dee ra riaŋ mi ciek riaŋ kulɛ te ro̱o̱l te kɔn thi̱n. Ro̱o̱l nɛ ni bo̱o̱r ko guur dɔɔŋ mi cɛ tek yio̱w. Ci gua̱n ci li̱w, ci gua̱n dɔɔndɛ ci leni li̱w. Bi guur bɛ leni bɛ li̱w lɔ do yio̱w tin kɔn la duɔth la ka ba̱ny piny. Ba ka ba̱ny piny. Bɛ ku la riaŋ kiɛ ca lɛp kɛ business. Ɛ jɛ ram mi da̱a̱n riaŋ nɔmɔ. Tha̱a̱ŋ gua̱th ɛ te lɛ til corrupt te thin ko mi ɛ ji̱ ram mi lät kɛ duɔ̱ɔ̱r mi ti kɛ ti ŋuan la go̱o̱ni mi tɔt. Raan ɣöö biɛ mat thin ciöt mi gɔaa leny ram mi riɛŋ riɛŋ. Tɛmɛ ciöt ti cia liŋ ti ca keek ti kɛn diaal. Kɛ ciöt ti gɔw kɛ ɣöö cikɛ history lat. They make history. Jɛn kulɛ ben kɛ kɔn lul ti̱ti̱ kä jɛn tekɛ bɛ raan cuŋ mɔ. Ciöt diɛn again. Ca jɛ lar ɣöö nɛnɛ la ja luɔc bä rɛy mi ruacni la ta̱a̱ thi̱n ko la tëëk mi la luɔc jɛ kɛ jɛ ni ɣöö nɛnɛ ram mi wec, I mean, wec puɔ̱nydɛ. Ya cam la̱a̱t kɛ ti la̱t kɛ jɛ. Wec mi ci jɛ la̱t. Lot ɣöö ciɛ lät kɛ ɣöö bi cam, lät iɛ kɛ ɣöö ba cam nɛ ko. Bi kakdu bɛ kulɛ lɔ duɔth thi̱n. Bi kakdu lɔ duɔth thi̱n kä nɛy tin kɔn ku la mi̱eth kɛ. Kɛ ɣöö nɛy tin cam kɛ jɛ thilɛ kɛ kak mi ba kɛk. Bikɛ kɛk ni ɣöö nɛmɛ jek nɛy kɛ tet ŋak mëëdan. Ɛ jɛn ji̱ ramdan kulɛ tekɛ history. Kä rol mɛ mi cɔal rol ci na cop thi̱n ca gɔ̱a̱r ŋa̱c thi̱n. Mindan in go̱o̱rkɛ ciɛ mɛ canɛ ben jek ɛ. Ci ca go̱o̱r ɣöö nyin nɛy diaal bika nyin go̱o̱r ni ɣöö ɛn bä duɔ̱ɔ̱r ba la̱t. Kɛ ɣöö ba kakda ba kɛk thi̱n. Kɛ ɣöö run mi wi̱i̱ wä li̱w. Kakdu nɔmɔ mɔ ci la̱t kä duɔ̱ɔ̱r ɔ. La tëë thi̱n ca ya palkɛ. Kä liŋ ni ti ɛ tämɛ ram min kulɛ tekɛ history. Kä jɛn tuar tɔɔt cia liŋ kuɛ la ŋa aŋa mi tekɛ history kä kɛ. Ɛ jɛn jɛ go̱o̱ny muɔ̱ɔ̱n kiɛ kuɛ la Nyuɔn Ba̱ny kiɛ kuɛ la Kɛrbin kiɛ Kɔaŋ Col kiɛ Dhɔl Arɔk kiɛ Gäräŋ kiɛ Nyanyak Puɔc kɛ nɛy ti kɔn ca puany. Ram mi tekɛ history ŋa tädi. Kɛn diaal tekɛ history ko ca kɛ nyoth ba ram dan tekɛ history min tekɛ kɔn kɛɛl tekɛ kiɛ min kuadun la pɛth lɔc nath jɛn nyɛ go̱o̱ny muɔ̱ɔ̱n. Nyɛ go̱o̱ny muɔ̱ɔ̱n kuël lat ni tëë kɔn tëë ca lat ram dan tekɛ history min tekɛ credit jɛn nyɛ go̱o̱ny muɔ̱ɔ̱n puɔ̱nyni. Ŋa yɛn ɛnɔ. Ɛ jɛn nyɛ go̱o̱ny muɔ̱ɔ̱n tekɛ history mi. Ko tin cɛ lat mi lɛ kiɛ canɛ kɛ liŋ di rɔɔd moc kɛ duundu kɛl. Mi di thin cɛr kɛ wä pur män kɛ kan rɛy riak mi dan ina cop rɛy. Kä refugee ci freedom cɛ rɔɔd tuɔk ko nɛnɛ. Ciɛk bɛ tekɛ power bɛ tekɛ gua̱a̱dɛ bɛ kap kɛ kapdɛ. Freedom idan canɛ baar kɛ rɔ män mi canɛ cop tɛ pa̱ny. Ŋot ɛn män pur kɛ ka ni tëë kɔn pur kɛ rɛy riak män mi cɛ wal mɛ te kɔn thin. Thil ram wac juäl jiö ŋak. Cuŋ ram mi kɛ rɔɔdɛ kɛ cuɔ̱ŋdɛ kɛ rɔɔdɛ. Mat yɛn i̱ nyuaak kiɛ mat yɛn i̱ ciaŋ ɛ kui̱c ɣöö nɛnɛ te ci Kuoth na cak ɣöö i̱ bi na te kɛɛl thil ram mi lɛ la̱a̱dɛ ŋak. Ɛnɔ kɛ kui̱c mɔ banɛ nyɛ muɔ̱ɔ̱n banɛ pal patet. Kä banɛ la̱a̱d tɛth lɔaac kɛ ti diaal ti cɛ lat. Tämɛ jɛn pek ruacdɛ nɔmɔ ɣöö ji̱ raan lät i̱ duɔ̱ɔ̱r. Bi lät kä na ciɛ wä bi tekɛ history thi̱n. Kɛ gɔɔy ba kɛ jɛ ba ciötdu kulɛ wä kɛk kɛ jɛ. Wec cia cam lar in gaat diaal tëë nuŋ kɔn kum ni mɛ te bɛɛr in nhial in te mi nɛy ti kɔn in riɛŋ. Tin kual kɛ kuan kɛ kä nak kɛ na kɛ wä dɛr ni ciaŋ. Kɛ ŋa̱ni kɛ kɛ nɛy tëë kɔn. Tëë guɛc kɛ ni jɛ nɔmɔ i̱ la ja la̱t kɛ. Kɛ nɛy tëë la dua̱c ko̱o̱r kɛ thɔrɔni. Ka̱p kɛ wi̱i̱ tëë ni jalabni tekɛ mac la cɔl i̱ Gɛrɛnok. Kɛ buɔ̱m kɛ kɛ lacni. Ci kɛn diaal lɛ te kɛɛl kɛ kɔn. Cikɛ jiɛɛn kɛ ɣöö dee kɛ ɣöö kɛn ca lät kä kɔn. Wec la lät ni jɛ kɛ nɛɛku. Cia lät ni jɛ kɛ rɔɔdu. This is the point. Ɛn ni banɛ te dan pat kɛ kui̱ nyɛ go̱o̱ny muɔ̱ɔ̱n kä banɛ la tɛth lɔaac. Kɛ history ni mɛ cɛ kam kɔn kä jam thin kɛ kɔn kɛɛl. Lot mi cɔal i̱ remind kä nɛy ti ci cop ɣöö jɛn. Mi ca pa̱r wec ba na nyɔk mi la̱r na lät mi dan ni jɛn ɛn yɛn täŋ. Tëë ŋuan dɔŋ ci ti̱ti̱ cikɛ pa̱r wec kɔ jɛn wi̱cda la ruec kɛ mi ca lät kɛ nhiam. La guɛc kɛ ni ti thiak ti ciɛ kɛn kulɛ dit. Diɛw jɛ ni bɛ tha̱a̱ŋ na bɛ kɛ rɛ many. Bɛ cɔl kä nyit kɔn diaal. Tin tekɛ luth ko nɛmɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p i̱ ca tuɔl wal kɛ kui̱dun. You just continue your struggle. Komi ca lɛ bi jɛ kia bi ruɔn kɛl. It take time. Mäni cäŋ ca iliŋ. Kɛ ɣöö bia lat bia ka̱n. Te mɛn kɛ guec te mɛn guec thin lat cɛ wuni dhal ni kɛ run ti ŋuan. Kä thilɛ mi ci kɛn produce yɔk mi tɔt. Ca produce ni ri latdɛ. Duŋ mi yɛ lat tɔn dee wecdan tekɛ mal. Kuanɛ lar kuanɛ kɔm Salva Kiir a kua kam ciɛkdɛ ni a yɛn kɛ a kam kɛ Nyandɛŋ dit la man Garaŋ la ciɛ Garaŋ de Mabiö. Kuanɛ kɔm Gat Macar kuanɛ käm Manteny. Kuanɛ kɔr yɛn moc kɛ mäthkiɛn. Lath ni example. Wecdan run. Dee nyuur riath nhial kɛ mi nööŋ kɛ kuan kɛ yio̱w. Ci ko̱r thuɔ̱k. Thil mi dee nyɔk mi lat kɛ jɛ ko̱r ci kɛn go̱r bi kɛn gaat kɛn näk kɛ nonsense. Mi thil kɔr run run li̱w na kä thil mi ji̱k thi̱n. Ji̱k ni liak kɛ kuëth kɛ ŋak nɔm kɛ dar kɛ kuël. Näk nath. Ɛn bɛn mal ɛn wut kɛl mi diɔk bany wi̱c. Wut mi diɔk bany wi̱c. Tekɛ nhök kɛ buɔ̱m mal. Ni mɛ kathit män bia liŋ mal kä bia rɔ pal piny. Yɛ män kɔn te rɛy ruac go̱o̱r kɛn ɣöö ba kɛ liŋ. Ba yɛ liŋ maktab Lat Jɔk cɛ yɛ liŋ. Duundɛ thilɛ buɔ̱m. Kä thilɛ kɔ buɔ̱m kɔn nɛ Lat Jɔk. Bia tekɛ mal kɛn wärɛ. Right now.